Joufflu, ce veau, c'est ainsi qu'on appelle le petit de l'orque ou épaulard, est le premier de son espèce à être né à Shanghai. Plus grand que les autres espèces de delphinidés, le veau de 9 mois mesure désormais 3 mètres de long et pèse plus de 400 kilos. Dimanche, il a fait ses débuts en public alors que le parc océanique a rouvert ses portes suite à 3 mois de fermeture due à l'épidémie de Covid-19. Ce bébé orque suscite une attention spéciale depuis que l'information a été publiée le 1er juin. Après 9 mois de soins attentifs de la part de l'équipe de préservation, le veau maîtrise maintenant de nombreuses compétences comportementales et très vif et mignon. La période de gestation des orques peut durer jusqu'à 18 mois. Depuis que sa mère s'était révélée enceinte, une équipe de quasiment 50 personnes surveillait sa santé. Le parc a été fermé le 12 mars lorsque l'épidémie de Covid dans la ville s'est manifestée. Toutefois, pendant les mois de sa fermeture, l'équipe est restée sur place pour s'occuper de la mer et du veau. Maintenant que la situation de la Covid est sous contrôle à Shanghai, de nombreux parcs et sites touristiques accueillent à nouveau les visiteurs, à 75% de leur capacité. Le parc océanique Haichang a commencé son essai à partir du 3 juin en distribuant 5000 billets gratuits chaque jour. Nous respectons strictement la capacité maximale de 75% fixée par le gouvernement municipal, ce qui pour notre parc représente un maximum de 40 000 visiteurs par jour. Bien qu'il pleuve aujourd'hui, plus de 2000 personnes sont entrées dans le parc une heure après l'ouverture. La majeure partie de notre parc est ouverte, mais certains sites en intérieur sont encore fermés. Les restaurants ne proposent pas de services en intérieur. Jusqu'à présent, près de 90% des parcs de la ville ont rouvert leurs portes. Les autorités locales exhortent les visiteurs à scanner leur code sanitaire et à continuer à porter un masque. Shanghai a signalé de nouveaux cas de Covid dans certaines communautés depuis plusieurs jours consécutifs.